курдук Наумовтар хаһаайыстыбаларыгар башкирскай, бикинскай кустар, куурусса икки боруодата, быйылгыттан индюктар ыаллаһан олороллор. Көтөрдөрү барыларын дьиэ кэргэн бэйэтэ инкубаторга баттатан таһааттаабыт. Кыстыылларыгар анаан дьиэ туппуттар, мантан сайын анал сөтүөлүүр сирдэрин оҥоруохтара. Угантан тахха сыл буоллум. Амыстан курсаттан хаалаабыппыт, онто эбэн-эбэн-эбэн кус-хаас. Оҕолор сиэннэр манна дьэ төһө сысталлар? Оо, күнү быһа аһаталлар хайыылар киирэн тахан туотан эккээрэтэн. Сайыны быһа зоопарк курдук оҕо бөҕөтө кэлэн көрөллөр. Кус-хаас иитэр баҕа санаа Лена Макароваҕа өртөн баар. Хааччах иннинэ Канадаттан анал сакааһынан алтарыллыбыт 30 устуука индюк сымыытын инкубаторга баттатан, бэйэтигэр түөрдүн хаалларбыт. Индюктар билигин икки ыйдара. Ыалдьыт кэлбитин билэн атыҥыраан, түүлэрин сахсатан ылаллар. Бу буллаҕына хаамай аан дойдуга биллибит улахан боруода. Хайбрид конвертердин ха. Балыгы особенно сөбүлээн сииллэр, онно балыкка пшено ити перловка им буһарабын. Онно күҥҥэ үстэ били кыралаан биэрэбин. Ол иһиттэрин көдөхтө просто кэрэтэллэр дьолох. Анары балыгымсахтар. Наһаа билээтим индюктары. Макаровтар индюктары сэргэ куурусса, кус иитэллэр, кролик туталлар. Дьоҕус да буоллар бэйэ хаһаайыстыбатыттан быстах кэмҥэ сиир эттэрин-астарын хааччынан олороллор. Оттуур ходуһата суох дьоҥҥо дии. Ходуһа билин биһиэхэ наһаа уустук буоллаа дии. Онно була кыстатар хотонойон суох дьоҥҥо идэһэҕэ боруоста үчүгэй. Бу булла аҥардас бу үндүүгүн бу отуттан таха киилэ буолар булла бу түөрдү санаан көрө. Чахчыта да кэнники кэмҥэ дьон-сэргэ кэтэх хаһаайыстыбаны тэринэргэ ылсара хайҕаллаах. Доруобай аһылык эрэ туһугар буолбакка, оҕону кыра эрдэхтэн үлэҕэ-хамнаска иитэргэ, айылҕа кылларыгар тапталы иҥэрэргэ оруола улахан. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.